Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Еицырдыруа ареволиуциатә гәыԥ Кьараз аԥҵоижьҭеи 100 шықәса аҵра иазкны, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥысит астолгьежь. Аиԥылара иалахәын аҵарауаа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Еицырдыруа аԥсуаа рышәҩы аԥҵан 1917 шықәсазы. Иара иалаз еибашьцәа Кавказтәи ашьагәыҭуаа рҽылатә дивизиа ачерқьес полк иалахәны хатә гәаԥхарала еибашьуан актәи адунеи зегьтәи аибашьраҿы. Ашәҩы алахәылацәа рыԥсадгьыл ахь ианыхынҳә иалалеит Нестор Лакоба инапхгарала еиҿкааз анхацәа рдружина Кьараз. Астолгьежь аартуа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба иазгәеиҭеит уи агәыԥ ҳҳәынҭқарра лахьынҵа аӡбараҿы иалнаршаз шырацәоу. Имҩаԥааго столгьежь азкуп Кьараз 100 шықәса ахыҵра. Иҵабыргуп, 100 шықәса хәыҷык нахыҳәҳәахьеит, аха Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада адҵас иҳаиҭаз ҵыԥх анагӡара азыҳәа маҷк ҳахыԥеит, избанзар, еиуеиԥшым амзызқәа ыҟан. Ус еиԥш, уи Кьараз иаанаԥшуа аҵакы, Кьараз иамоу ауасхыр ҳаԥсуа ҳәынҭқарра аргылараҿы, ҳаԥсуа жәлар хацәнамырха, жәлар рлахьынҵа аӡбараҿы ирылдыршаз, уи аамҭа ыҟамызҭгьы иахьа ҳҳәынҭқарра аргылараҿы шаҟа ахьысҳара аиуаз, убри аҵакы аазырԥшуа, урҭ иалахәыз Кьараз ахаҭа аиҿкаара инанагӡаз ароль азы ааԥхьарақәа ҟарҵеит Аԥсны Аҳәынҭқарра аиҳабыра рахь иргылазарц абаҟа ҳәа. Нестор Лакоба инапхгарала еиҿкааз анхацәа рдружина Кьараз 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥараҿы рлагала рацәан, дара ақырҭуа меншевикцәа ирҿагылан иқәԥон. Астолгьежь аҿы иазааҭгылан аханатә агәыԥ аиҿкаара шымҩаԥысуаз атәы. Кьаразаа изҿыз, иаҵанакуаз иззымдыруаз аӡә дыҟоума, сыҟами, ҳаракгьы анаука знапы алаку. Уи иааԥҵәаны иуҳәозар, Аԥсны ахақәиҭра, ажәлар рхақәиҭразы иқәԥоз уаауп. Ахеидкылара аҭахын, абџьар аус шьҭыҵит. Избан акәзар, аҭагылазаашьа ус иҟалеит. Ақырҭцәа аалаган, 1917 шықәсазы ноиабр азы Аԥсны иақәлеит. Аԥсны ианақәла, аԥсуа жәлар ргәы камыжьӡакәа, абри абџьар шьҭыхра ашҟа рхы дырхеит. Декабр азы Кьараз аиҿкаара аус иазкны ауп Џьырхәа изеиқәшәаз 17 шықәсазы. Ареволиуциатә гәыԥ Кьараз аиҿкааҩцәа дыруаӡәкын актәи адунеи зегьтәи аибашьра иалахәыз, ареволиуциа аидеиақәа ирзықәԥоз Уасил Лакоба. Аиԥылараҟны ирзааҭгылеит иара дызлахәыз ахҭысқәа. Журналистк иаҳасабала аинтерес сыман зны. Сырҿцәажәеит Ҳагәшьы Кабаҷеи Гыцба Кәынеи. Абарҭ иргәалашәаз ауп исҳәо. Уасил Лакоба Кьаразаа иманы аменшевикцәа данырԥылоз Бзыԥ ашҭаҿы Гыцба Кәына исеиҳәаз. 16 шықәса схыҵуан сара убасҟан, иҳәеит. Уасил Лакоба дмиасыр ҟаломызт Алада Гагра араион ашҟа. Зыхьҿала акәын ишаауаз мҩахәасҭа. Урыстәыла акәын ишаауаз Нестор Лакоба ар иманы. Арҭ иԥылон, Бзыԥ ашҭа иԥылара акәын ишыҟаз, аха аӡы узыруа иҟамызт. Ацҳа ахҵара иаҿын, аха ацҳа ишықәнагаз ихӡамызт. Ҳагәшь Бедраҟ ҳәа дыҟан, аҩныргылара даҿын. Бедраҟ иҩны иргылаз абжа аӷәы амхны инаганы ацҳа ақәырҵеит, Кьаразаа ақәыргарц, ықәлара азыҳәан. Ус егьыҟалеит. Аиԥылара иалахәыз аҵарауаа иазгәарҭеит ареволиуциатә гәыԥ Кьараз атәы зҳәо аусумҭақәа шыҟоугьы, уи иахьынӡахәҭоу ирҵаулан ишыҭҵаам. Амра Зарандиаԥҳа, Стеԥан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ишьақәырӷәӷәоуп аусбарҭабжьаратә хықәкылатәи апрограмма «Ахәыҷтәы лагер 119 900». Уи азы иахәҭоу ақәҵара инапы аҵаҩит аԥыза-министр Валери Бганба. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аиҳабыра рпресс-маҵзура. Апрограмма хықәкыс иамоуп ашкол хәыҷқәа ргәы абзиара, шьақәыргыларатә ԥсшьара, ахаҭабзиара ҳаракыла аиҿкаара, рыԥсадгьыл абзиабареи аԥсабарақәа царак рыла азнеиреи рылааӡара. Апрограмма нагӡахоит рашәарамза 22 инаркны нанҳәамза 10-нӡа. Уи анагӡаразы аҭакԥхықәра адуп Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра. Ақырҭуа парламент адепутат, Европатәи Қырҭтәыла алахәҩы Акакьи Бабахиӡе рашәарамза 20 рзы Қарҭ иаатыз Урыстәылатәи адепутатцәа злахәыз Аиашахаҵара апарламент бжьаратә ассамблеиа аан Қырҭтәыла апарламент атрибуна аҟынтәи аҳәамҭа ҟаиҵеит Аԥсны имҩаԥигоз ауаҩшьрақәа рзы. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба Facebook ихатә даҟьаҿы ишазгәеиҭаз ала, аԥсуа ган иахәҭоу ауснагӡатәқәа зегьы аднакылоит хыхь зыӡбахә ҳәоу арратә цәгьаҩы ҳтәылаҿы имҩаԥигоз ацәгьаурақәа рзы иқәнагоу ахьырхәра иақәыршәаразы. Я убивал вас! Убивал и буду убивать! В Абхазии! Вы, если не убираетесь отсюда, начну опять с вами! Я не надо! Амшын ӡи аӡыршәтәи рсанитартә ҭагылазаашьа иазкын Арс Мир аҟны имҩаԥысыз апресс-конференциа. Ари азҵаара ҵарны иқәгылан аҵыхәтәантәи аамҭазы Аҟәа ақалақь агаҿа агәаны амшын ацрыҵқәа ахьалало иахҟьаны. Ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟарҵеит Аԥсни Аҟәа ақалақьи рсанитартә ҳақьымхадацәа Людмила Скорики Алла Белиаевеи. Апресс-конференциа аҟынтәи Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Ҳазну ашықәс мшаԥымзазы ацрыҵқәа Аҟәантәи Шыраҟа аӡрыцқьаратә комплекс ахь идәықәызҵо анасосқәа хьыԥхасҭахаз иахҟьаны, ҩымз раахыс амшын иалалоит. Ари аҩыза аҭагылазаашьа ақалақь иаԥну амшын ӡы иахьынӡаныруа ахҳәаа ҟаҵо, Аԥсны асанитартә ҳақьымхада Людмила Скорик иазгәалҭеит амшын ӡы афлора ишаԥырхагам, аӡы аҭаларазы ишшәарҭам атәы. Есымчыбжьа амшын ӡы аҭагылазаашьа гәарҭоит, агәаҭара иднарбоит уи асанитартә нормақәа ишырхымыҳәҳәо. В этой бухте количество групп кишечной палочки микроорганизмов сейчас повышено. Кишечная палочка находится в кишечнике любого из нас и не является бактериальной флорой патогенного характера. Мы отслеживаем на холеру, на дизентерию, на гепатиты, на инфекционные гепатиты. От того, что где-то произошли выбросы глубоководные, самоочистка, три фактора влияют на самоочистку. Промышленных загрязнений в Республике Абхазии нет. Извините меня, химических огромных выбросов в морскую воду у нас нет. Единственный фактор, который у нас загрязняет воду, это поверхностно-активные вещества, которые мы все используем в быту при мытье посуды и стирке белья. В районе Эльбруса, пожалуйста, 2300 при норме до 5. Это количество микробных тел. Убри аан Людмила Скорик лажәақәа рыла, амшын ӡы ауаҩы игәабзиара иаԥырхагоу ачымазара ҽқәа зырҵысуа амикроорганизмқәа шаламгьы, Елбрус иахьаҵанакуа аҭыԥ аҿы аамҭала аҽыкәабара рабжьалгом. Зегь раасҭа амшын ӡы цқьоуп ҳәа илыԥхьаӡоит алашарбага аҳаблаҿ. Район Маяка всегда издавна считался самым чистейшим. Даже та санитарная флора, которую мы отслеживаем, никогда не превышала там тех норм, которые у нас, как у специалистов, являются фактором дальше дальнейшего исследования. Естественно, самая посещаемая у нас набережная. Все подводные, скажем так, течения, которые в нашей Сухумской бухте естественного характера. Так сложилось, что всё заносится в эту чашу. Людмила Скорик аиԥылараҿы иазгәалҭеит, Елбрус ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ аҿы аӡрыҵмҩангагақәа 140 метра аҟәара инацәыхараны ишышьақәдыргылахьаз асовет аамҭақәа рзы. Ари адунеи зегь аҿы рхы иадырхәо практикоуп ҳәа рҳәоит амшын ӡы аҭагылазаашьа аҭакԥхықәра ду аусбарҭа ахаҭарнакцәа. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата ахаҭарнакцәа алахәын Бразилиа аҳҭнықалақь аҟны имҩаԥысуаз аглыхратә палатақәа 11-тәи адунеизегьтәи рконгресс. Уаҟа излацәажәоз азҵаарақәа ртәы дара ажурналистцәа ирзеиҭарҳәеит. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны ахәаахәҭра ааглыхратә палата анапхгара ирылдыршахьоу маҷӡам ҳҳәынҭқарра аӡыргара аус аҟны. Уажәы дара Бразилиа рыҟазаара хықәкыс иаман уаанӡатәиқәеи иҿыцуи аимадарақәа рышьақәыргылара. Дара уи нарыгӡеит уҳәар алшоит. Ари аконгресс мҩаԥысуеит ҩышықәса инарҭагӡаны знык. Исҭахуп иазгәасҭарц, раԥхьаӡа акәны ҳара ҳделегациа ахы аланархәит ари ақалақь Мексика, Мехико захьӡу, иара убасгьы аҩбатәи аан, Италиа, Турин. Раԥхьаӡатәи амш азы Аԥснытәи ахәаахәҭра-аглыхратә палата аиҳабы Ҭамила Валери-иԥҳа илыман алшара аиабадырра ари аконгресс аҿы, уа Рио-де-Жанеиро ақалақь аиҳабы Марсело Кривелла. Раԥхьаӡа акәны ииаҳаит Аԥсны аҳәынҭқарра шышьақәгылоу иара ишыҟоу. Ҭамила Валери-иԥҳа ианалшьеит ахьтәы монета, Аҟәа 2500 шықәса ахыҵра. Ари символк аҳасабала. Даараӡа интерес ду аҵаҵаны идикылеит ари аҳамҭа. Аԥснытәи аделегациа убасгьы иаҭааит аконгресс иазкны еиҿкааз ацәыргақәҵа, убри анаҩсгьы имҩаԥыргеит акымкәа аиԥыларақәа. Аконгресс иҷыдароу, хадарас иара иаҵоу, даҽакала ҳалацәажәозар, ари ацәыргақәҵоуп. Ацәыргақәҵа аҿы ахалархәра аадырԥшуан еиуеиԥшым ҳәынҭқаррақәа, ари Катар уҳәа, Дубаи, Урыстәыла Афедерациа, Ирландиа, Богота уҳәа убас егьырҭгьы. Ас еиԥш иҟоу аконгресс иҳаланҭеит алшара, иҿыцу рыдагьы аделегатцәа, иара убасгьы уажәраанӡа аиқәшаҳаҭрақәа зҳабжьаз ахадақәа еиҭах рықәшәара. Иаҳҳәап, алшара ҳаман еиҭах официалтә аиқәшәара амҩаԥгара Урыстәылатәи ахәаахәҭра-гәылхратә палата аиҳабы Сергеи Катырин, иара убасгьы Урыстәыла Афедерациа арегионалтә палатақәа реиҳабыра, Новороссийск уҳәа, Липецк, Москва, убас егьырҭгьы. Аурыстәыла Афедерациа адагьы иҟан егьырҭ ахаҭарнакцәа, еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа аазырԥшуаз апрезидентцәа, иаҳҳәап, регионалтә Братислава, иара убасгьы Словакиа, Турин, Барселона уҳәа убас егьырҭгьы. 2021 шықәса афевраль азы Дубаи имҩаԥысран иҟоуп ахәаахәҭра-аагәылхратә палатақәа 12-тәи адунеизегьтәи рконгресс. Уи ашҟа ааԥхьара рымоуп Аԥсны ахаҭарнакцәагьы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа иҟоу Москватәи акультура усутә центр «Москва аҩны» 17-тәи абжьаратә школ ҳамҭас иарҭеит амобилтә лабораториатә комплектқәеи акомпиутертә мыругақәеи. Москва аиҳабыра инанагӡо апрограмма инақәыршәаны, аҳәаанырцә иҟоу аурыс школқәа еиуеиԥшым атехникатә цхыраагӡақәа рыла еиқәдыршәоит. 2017 шықәсазы ари апрограммала Аҟәа иҟоу Москватәи акультуратә усутә центр 17-тәи абжьаратә ашкол иарҭахьан химиа маҭәар азы акласс иаҭахыз амыругақәа. Ҩышықәса рышьҭахь ари акциа иацҵоуп. Рашәарамза 20 рзы 17-тәи ашкол ахь инаган физикеи химиеи рзы алабораториатә комплекс маҷ. Ашкол аиҳабы аколлектив зегьы рыхьӡала «Москва аҩны» анапхгара иҭабуп ҳәа ралҳәеит ирзыҟаҵо ацхырааразы. Уаҵәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа иналак-аалакны маҷк ақәа леир алшоит. Уахыла 18-23, ҽыла 26-31 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 25 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, џьаргьы иашәымган.